Пӱӱнгі кӱнде Ағбандағы аэропортта таможня службазы андағ-мындағ хорылыс ағылчатхан ниме оларны ілезіне сығарчатхан наа тиріглернең тузаланча. Оларны кӧзідіп, МЧС, ФСБ, МВД паза Роспотребнадзорның тоғынҷыларынаң пірге ӱгредіг иртірче. Хырығ озаринаң учух килген пассажирнің сӧмегінде чігленістіг ниме ноо табылча. Аны ілезіне сығарар ӱчӱн кӧріл парған сыныхтағ иділче. Сӧмекті ӧнетін тирігнең сыныхтаан соонда радиоактивнай сустар сығарчатхан материал табылча. Аның соонаң таможняның инспекторы акт пасча, сизіндіріг ӧӧркі пастыхтарға иділче. Іди пасха службаларны сығысхан киректең таныстырчалар. Мында оларның хада пірге тоғынчатханнары кӧрінче. Радиация сығарчатхан нимені Хызылчарзар сыныхтағ ысчалар. Аның салтары хоостыра туттурған кізі нандырығға тартылча. Хорғыстығ товарлар кирчеткенде, пу радиоактивный товарлар кирчеткенде, аның харбас кирегі парча мында. Пӱӱн чыылдыбыс чоохтазарға, хайди каждый ведомствоға поларға, андағ, ну, товар кирзе, я, чонға хорғыстығ товар ыстыхтың кӧрзе. Аннаңар даа пӱӱн піс таможнядаң кӧзіттібіс, пістің тоғызыбыс мында пу товарларды, хорғыстығ товарлар кирчеткенде, кізее уғаа чохча ол ниме, хорғыстығ ниме хасха. Аннаңар даа мында піс харбасчабыс, поспинчабыс андағ товарларды, кізілерді кӧрчебіс. Хайди таныхтааннар таможняның тоғынҷылары, пу тиріглер хай пірее имнерні, аарлығ тастарны сизініп, сағыба пирчелер. Аннаңар радиоактивнай материалларны мындағ посттарҷа иртіріп алча чоғыл. Пірее чирде радиация сузын сығарчатхан ниме ноо табыл парза, таможнядағы тиріг сыныхтағға тартылар. Прай службалар хада пірге арачыланыс тоғыстарын апарарлар.